Unemployment is one of the burning issues confronting the youth in Jammu and Kashmir, and poultry farming has just become one of the profitable businesses. Under such circumstances, youth are taking up different ventures to earn their livelihood and besides generate employment. इससे बहुत फायदा हुआ अनएम्प्लॉयमेंट यूथ के लिए भी और यहाँ गांव वालों भी यहाँ से बहुत फायदा उठा रही है इस पोल्ट्री फार्म से। उनको सस्ते रेट पे मिल रहा है ये चिकन विकन वगैरह, और जो यहाँ पे शॉपकीपर्स हैं उनको भी हम सप्लाई कर रहे हैं ये, और हमें भी यहाँ हम 2-4 लेबर्स हैं उनको हमें भी रोजगार यहीं से मिल रहा है। Poultry farming in Kashmir is one of the blooming sectors which has given livelihood to many. The government has come up with different schemes and subsidies for those who want to establish their poultry farms in the valley.